Gringo. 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 Wow, gringa. Gringo. Yeah, you know how to do it. Gringo. ¿Cuál es el origen de la palabra gringo? No sé. A mí me han dicho gringa a veces. No me imagino por qué, Roma. No puedo imaginármelo. La caída de Roma. El origen de la palabra gringo es muy debatido, no debería, porque sin importar cuántas teorías existan, es fácil concluir cuál es su origen utilizando las pruebas palpables e históricas y no los sentimientos patrióticos, patrioteros más bien quizás, mitos o actos de fe. El origen lingüístico en España es el más aceptado por los lingüistas más respetados, y es muy pero muy fácilmente demostrable documentadamente. La palabra gringo ya existía en España antes de la Guerra Mexicana contra Estados Unidos del siglo XIX, del 25 de abril de 1846 al 2 de febrero de 1848. La palabra aparece documentada en el siglo XVII, es decir, los años 1600. Mucho antes del siglo XIX, cuando se popularizó en América. Viene del español, griego, que se usaba en expresiones como hablar en griego, hablar de manera incomprensible. De ahí surgió la forma coloquial gringo, usada en España para referirse a personas que hablaban un idioma extraño o mal español, especialmente los extranjeros del norte de Europa, es decir, ingleses, irlandeses, etc. Pero sobre todo franceses. Me habláis en griego, madre mía. Así lo registra el Diccionario de Autoridades de 1734. Gringos. Se dice de los extranjeros que tienen cierto acento que les impide hablar el castellano con naturalidad. Esto está textualmente escrito en tal diccionario de 100 años antes de la invasión norteamericana a México. Ahora, invalidemos todo el resto de teorías equivocadas, Roma, una por una y con pruebas. Toda hipótesis debe ser comprobable, objetiva y factible de ser reproducida en un ambiente controlado cuantas veces sea necesario para ser aceptada como un hecho científico. En resumen, ese es el principio de la ciencia, incluidas las ciencias sociales, como lo es la historia. Fuera de esos parámetros, todo lo demás son especulaciones, mitos o abiertamente chismes, mi querida Roma. Todo lo mostrado anteriormente debería ser suficiente para descartar cualquier otra teoría sobre el origen de la palabra gringo. Pero no dejemos lugar a dudas, Roma. La teoría mexicana, estadounidense, popular pero falsa. Una creencia extendida en México y otros países dice que gringo viene de la época de la intervención estadounidense, 1846 a 1848. Según el mito, los soldados estadounidenses vestían uniformes verdes. En un momento veremos eso. Y los mexicanos les gritaban Green, go home, o Green, go, o sea, gringo. Sin embargo, no hay ninguna evidencia histórica de que esa frase se haya dicho o escrito en la época. Además, como vimos, la palabra gringo ya existía muchas décadas antes de esa guerra. La teoría del uniforme verde durante la Guerra México-Americana. El supuesto de que los soldados estadounidenses vestían uniformes verdes y que los mexicanos les gritaban Green, go home,
o simplemente gringo, de donde habría surgido la palabra gringo. Se basa en la ignorancia histórica, el afán de protagonismo patriotero y, sobre todo, en un fenómeno social llamado presentismo. El presentismo es la tendencia a interpretar, juzgar o analizar los hechos, las personas y las costumbres del pasado con los valores, conocimientos y perspectivas del presente, sin considerar las diferencias culturales, morales o históricas de su propio contexto. ¡Ja, ja! Es bromis. ¿Recuerdas cuando te pedí que imaginaras un bárbaro? El anacronismo histórico de esta teoría puede demostrarse fácilmente con la siguiente tabla, que muestra todos los uniformes utilizados por el ejército estadounidense a lo largo de su historia, desde el inicio de su guerra de independencia contra Gran Bretaña en 1776. En la época de la invasión a México, los soldados estadounidenses vestían azul oscuro, navy blue, tanto infantería como caballería. Y sí, ya sé lo que algunos van a decir. Pero los del batallón de San Patricio sí vestían de verde. Cierto, pero ellos no eran estadounidenses enemigos. Fue un cuerpo de voluntarios formado principalmente por inmigrantes irlandeses y algunos alemanes, muchos de ellos católicos que desertaron del ejército de Estados Unidos precisamente por los abusos y la discriminación que sufrían. Y se pasaron al bando mexicano. México los recibió. Les dio su propio cuerpo militar, el Batallón de San Patricio, y sí, un uniforme mexicano confeccionado para ellos, con una arpa dorada y la frase Erin Go Bragg, que significa Irlanda por siempre. Así que eso de Green Go Home no tiene sentido. ¿Por qué los mexicanos gritarían eso a sus propios aliados? En esa guerra, los únicos verdes estaban del lado de México. Además, no podemos olvidar otra razón ineludible para descartar la teoría del grito Green Go Home, inventado por la población local durante la invasión norteamericana a México, ya que eso no tiene sentido histórico. México era un país con apenas 25 años de independencia. No existía un sentido nacional ni una identidad mexicana. El país estaba fragmentado políticamente entre centralistas y federalistas. Había levantamientos constantes, guerras y conflictos de poder. Las escuelas eran limitadas. La alfabetización apenas alcanzaba entre un 10 y 15% de la población, concentrada en las élites urbanas. La mayoría de los mexicanos hablaba español como segunda lengua, y en las zonas rurales predominaban las lenguas indígenas. El conocimiento del inglés era prácticamente nulo, incluso entre sectores instruidos, salvo algunos pocos formados en el extranjero. Así que pensar que un pueblo sin educación y dividido inventara y adoptara un grito en inglés coherente como Green Go Home es anacrónico. En aquel momento, la invasión se veía más como una guerra entre gobiernos que como una causa nacionalista popular. En realidad, ese tipo de frases, como el famoso Yankee Go Home, aparecieron hasta el siglo XX, cuando los pueblos latinoamericanos ya tenían conciencia política y sabían exactamente a quién se oponían. Con el tiempo, alguien tomó ese lema posterior y lo mezcló con el mito del supuesto uniforme verde de los soldados, creando una historia que suena bonita, pero que jamás ocurrió. Una especie de retroproyección emocional. Atribuir al México de 1847 una conciencia, un idioma y una unidad que simplemente no existían aún. Presentismo puro. La teoría de Pancho Villa. Esta versión revolucionaria del Green Go Home parece haber surgido a mediados del siglo XX. Oye. ¿Qué? Villa estaba con su tesorero y leía. Luis 5 pesos, Juan 4 pesos. Otro Luis, 3 pesos, Rodo 4 pesos, Global 120 pesos. Todo bien, pero ¿quién es ese global que gana tanto? Esta versión revolucionaria del Green Go Home parece haber surgido a mediados del siglo XX.
cuando el mito original de la guerra de 1847 empezó a ser descartado por los historiadores competentes. Entonces, algunos cronistas populacheros y narradores nacionalistas trasladaron la historia al siglo XX para que sonara más reciente y creíble. En el fondo, es la misma leyenda, solo con Pancho Villa como nuevo protagonista heroico. Así surgió la idea de que Pancho Villa, al enfrentarse al ejército estadounidense durante la expedición punitiva de 1916, gritaba "Gringo Home" a los soldados del general Pershing. El grito de los villistas al ver los uniformes verdes de los estadounidenses habría dado origen a la palabra gringo. Pero esto también es completamente falso, y por razones muy claras. El ejército estadounidense no usaba uniforme verde en esa época. Durante la expedición contra Villa, 1916 a 1917, el uniforme estándar del ejército de Estados Unidos era color caqui, o sea, beige o arena, introducido desde la Guerra Hispano-Estadounidense de 1898. El verde olivo, el tono que muchos asocian con los soldados estadounidenses, no apareció sino hasta la Segunda Guerra Mundial, en la década de 1940. Así que, incluso si los villistas hubieran querido gritar algo en inglés, no había ningún verde a quien gritárselo. El contexto social y lingüístico de la revolución tampoco lo respalda. Aunque el país ya tenía un mayor sentido nacional, el conocimiento del inglés seguía siendo mínimo, limitado a zonas fronterizas o a quienes tenían contacto comercial con Estados Unidos. México todavía era un país con muy bajos niveles educativos y las diferencias entre el norte, centro y sur del país eran muy marcadas, hasta convertir a los norteños en prácticamente unos desconocidos para el resto de la población más al sur. Tampoco existía ni existe ningún registro histórico, testimonio, ni crónica confiable que mencione un grito así. Además, ya vimos que para 1916, la palabra gringo ya se encuentra desde hacía más de un siglo, documentada en España y América Latina. O sea, Villa no pudo inventar una palabra que ya existía mucho antes de nacer. Parangaricutiri, Macuaro. ¿Gritaban los villistas gringo a los gringos? Seguramente, pero no porque ellos hubieran inventado el apodo, sino porque, al ser México una colonia española por 3 siglos y haberse extendido esa palabra en el territorio nacional con el paso del tiempo, ya la habían adoptado ellos, y se la aplicaban con marcado disgusto a los invasores extranjeros. ¡Hora, chinches gringos! Otras teorías erróneas o malinterpretadas, la de la canción Green Grow the Lilacs o Green Grow the Rushes o... Supuestamente los soldados o colonos estadounidenses cantaban esas canciones con la frase Green Grow, y los mexicanos al escucharlas empezaron a llamarlos gringos. Es una historia simpática, pero sin ningún registro histórico contemporáneo que la respalde. Apareció recién a mediados del siglo XX. La teoría del apellido gringo o del soldado Green. Algunos relatos dicen que había un soldado estadounidense apellidado Green o Granger al que le gritaban "Go home", y de ahí surgió la palabra. Pura invención oral. No existe ningún documento ni testimonio militar que lo confirme. Así que, como ya vimos, la teoría filológica peninsular es la única con sustento real. Es decir, gringo nació en España, no en México. Con el tiempo, en América se empezó a aplicar específicamente a los angloparlantes, especialmente a los estadounidenses. Después de revisar todas las teorías, la del Gringo Home de 1847, la de Pancho Villa, los uniformes y tantas más, queda claro algo muy bonito. La palabra gringo no nació del odio ni del nacionalismo, sino de la curiosidad lingüística, de la costumbre humana de ponerle nombre a lo que no entendemos. Más que una ofensa, gringo fue una palabra que viajó de España a América y que todavía hoy sigue contando, a su manera, una historia compartida. Dejó de ser un término para señalar
y se volvió parte de nuestra forma de hablar, de reír, de contar la historia. Los gringos la aceptan con gusto, porque al final, las palabras también hacen las paces. Dale like y suscríbete.